Keroka na menyete ekona enda kibiriga sayati nkaruke biriga sayati nkagenda busongo ngakore sende daily ya mabere nkaruwo busongo nkagenda keroka bono nari Ariisi agoja kuyebugi na ndu Joshua ntubwango tokonya nenka igo bona kerako gotera ngerokore nkeroka ndi Ariisi ntwanjaine sana na enda Ariisi na watu arekonyara twagamba buye mono na kikiagereta gaterisani lakini toko toteri na masikani ane na bwate na Ariisi amasikani na ro aya bona na sesani ekero konyetegerera Endugu Joshua ni gagotaba Endugu Joshua inchubwa amang'ana abeira amakongu asenka amang'ana abeira amakongu gaiga asenka ye ni meta mang'ana na rora kwa bono iga mi piora na bante bara na bono ngo keni genta ro chibuna ge kokore kasinka okay igona keroje seino na keroje wane mang'ana emechibunere ga mang'ana ngorare mang'ana tari gotoka lakini enda abantu ko banyagambire tako gaya no tari koera bono ngwa chitogacha kera gwacha dikikiyabeta kero twaje tukayagana akagayana mang'ana ayo akaera ense kagendera no mukamenya no murembe yani Endugu Joshua inchubwango amang'ana narenga asarekire onyagambe abana bamo bagwitana ugacha kere gwacha ukayabayana akaera mukagendera ko no murembe tukagendera komenya no murembe Tuere sangigoro yacho ni Ariisi kero mwire nayo mwirite mugano nayo mwirite ukamate nayo mwirite mugano ari na mang'ana kurigiriria Ariisi no muntu uri kurigiriria umanyegente ebirengererio muntu abwate bona kera nyato ontorire Endugu Joshua tukwaje tumuboli ngaki bono kontere sani anda kotebete ngwa muboli kera sani ya soka kwa iguna Endugu Joshua ngwajita ngikwajita sali sababu kamate sani ya Ariisi abo to umirante tugakwana ni kamate bimbuya mona sengi sani ngi yakwabugiri iko ukamate ni sani ko jikonya sokia efundisha abantu una abantu bogwenete komenya una bakugaya na mang'ana Ariisi mondo kiolenge mundo kiolenge Ariisi garo munyakoni ani nkoteba kero kumuomera kero komera kero kwari komera Ariisi kumuomera para kumuomera ndonse Ariisi agimwe amanyaine tabwate nkorombe una bono na ende na terete sani ende omungwano onde so bona erere nyakeora nyarango orio yabesh nyarango era na jita akapadika akagenda busikari wana umusikari ali oisire kurita yankagerete nonye no ekero gutira kurwaye gakwagacha na bokorora so aberie mwali weke sani DJ nga yagenda asoka uja okay turangeri DJ bono I say no nigere ga kebiriko Sero nigere ngai Ariisi kai mwa komera ndire na eriki Ariisi atware kumera na chitaoni muna bona keroka to menete kebiriga hangume muna bona Ariisi omugaka mugira amenyete ari mono no Ariisi ari kotonyora iga kebiriko kebiriga nande baedeni ngakiyo mugire na rore producer yae igo ntwanjete kubutira omugire nsariga na bokonya tuikaranstega kwanyora Ariisi okire ogototebia mang'ana na ntutu amatebia yaito kwanyora Ariisi okire konyatumia kire sani akonya tegerera inkie gukonya esani eye esani ene bwata amasoma ari igoro mono na ndama ya mono na ndakogera chinka chinyinge kero kenderio mana mo basa gutwara inene ko mu manira akeiga yende nzemo kwanirana iranirana na ende na mo bwatane buna abana bamo mumenya buna abana na mona abana toteba abana bamo si family chinyinge njimerete no na makongo amange lakini akero baachire amo bagambire amang'ana ina bakwororoba kero kengi kwa gakorero kero kana arenge kurende union ya mauga union ya mauga rere arenge kero kana trochinero ya bwate isa atia merongo ibere na kianda bono nere arenge kwota ya mauga ya betra arenge buno omore omuntu korende society ninje na arende torro uno kerore keroka na kaiga kibirigo amang'ana akorenga kuri utari kumanya kinde
ingana ndiri yakore ketimanya nebangeroka nebana kyagera basani nabange mbwate bakurwa pachaga ndi bakogenda gukia bagenda gukia nonya mbono iganje ningenda keroka asita kumbura nkurara ningenda no Nairobi nabongo nyora basani bane otera into toango ogo di chenga yagen ono tueres ango kero korengeri guchimaye gukuinyora tueres ango Ariisi no morochika gotera no morochika gotera esho Ariisi Ariisi ni morochika gotera araria agotera kabisa naigwa morochi Ariisi buna bono asare ngikora akorere masoesi na bono kibiriga ari omogire nabo kware konyora bari magega bagokora masoesi abo nabo omuntu abantu bari twamumanyete nabo twari kogenda twararigiriru nago nabo twarategerera buna gotera nakiagere twono tugacha kumanyana ikagera bono agacha gototera yakera mwara kumera nako koranga Endugu chosho Igo bono umaete asemi yake mengo obatati as bantu batamaituna naye sani yakotera abantu bakotera bakotenga banyetengera but awajui okobuki kwa moyo Ariisi takotera te marietaro asemi yake yonse Ariisi gari korore ginto ke gokoreka aye tukwari goja isikota yabuna Endugu chosho ori otere nincho ya nkinare kono gojera kiagere egende kingi akorekanete nkiabete abantu gukiigu bari murai na mafundise igenga masomo mwana agosomigwo DJ twange track Wow. Ugari sinsa kinga kijinga no akabere kibirigoga. Kinga kijinga ali so akabere kibirigo asokoro kuobuo mugaka mugire. Uwo mugaka mugire. Kiagera ne wacha akirete. No acha akirete musiki. Mugaka mugire na ruri komo na ruri nge producer yaya. Kai. Wono mino marenga mole. Ndoto ra murasaba. Muraba murasaba. Aiseke batano. Aiseke batano. Tuko 12. Murekian. Muko 12. Ndo atole timu ngema. Nelisabwa yamu. Endugu Joshua injuwango. Otokonyane. Amanganaya afeira magonguma naye oracho utogayane. Oyitaya oyayane oyakole. Mechi maburu chine bwate mechando abantu ko banyore mechando bagocha mukugamba emechi ne bwata mangana mangi bwate mechando bwe chinyombo bune chireiga chirusi bwebirama amangana ali mena mangi kai wono kero gotega ro musiki bwa Ariisi usabao chisani kiryaterete nabana musiki babono mbago ikera chisani Ariisi aterete ochibwata mabundiso na amasoma manene igoro mono ne chichiabono abantu neria igo bakubugitu asengencho yoko ligia besa na ande besa yebono mbariko yebugia mbariko yerigia asengerere ngia igo bona matera goteru bono gatari matera goteru bono tabwati ngencho nene mono muri Ariisi aterete ngekogera bono bagotere ibintu binde biteyo lakini Ariisi gari korore gintu gegokoreka onye ne soda terekire mesa nera gotera akarore Endugu Joshua mechandira nero gotera Kuranje Endugu Joshua injubangonka otokonyele kuranje Endugu Joshua injubangonka otokonyele kuranje mangana berenka makongu injubango kuranje mangana berenka makongu injubango ayonyagambe otokonyele injubango ayonyagambe otokonyele mangana bono mwiwe achirare injubango mangana bono mwiwe achirare injubango Endugu Joshua kora masikani uchiche wango Endugu Joshua kora masikani uchiche wango
Omba tiaba kwa pesa kwa sema. Watu wa Fredo Party kelio. Abona engineer James Asuga ndu ya Jabuti ya Mira. Ya mere anyo ya beraiganka. Njuwango ya mere anyo ya beraiganka. Njuwango atia Johnny no sika njuwango. Unyagambe atia Johnny no sika njuwango. Unyagambe ngana ya nigaja getekorwa karendu Joshua ngana ya nigaja getekorwa karendu Joshua kanye shimo jije wange mechando ne ya mwanya bantu kanye shimo jije wange mechando ne ya mwanya bantu turakare kayajire nabo tokoye waterana turakare kayajire nabo tokoye waterana Joshua chua mutiao se akokira iga anastrea kazu Unetario talino como sense Endugu Joshua Unetario talino como sense Endugu Joshua Chubango bakonye ameranio Yababa bate Chubango bakonye ameranio Yababa bate Endugu Joshua kore moyo na bakorora amakongu Endugu Joshua kore moyo na bakorora amakongu Abaigona mayasiseye Enyasaye Abaigona mayasiseye Enyasaye Oramasika nibona yochije Ayubantani Oramasika nibona yochije Ayubantani Abana bamo bakobuna Orobere Abana bamo bakobuna Orobere Endugu Joshua inchuwangu nabo Nabwo abana bamo bakobuna orobere nkia minute Eneke ya minute Wono muna mureiga unoreiga Mino una bono nagote bitora abantu 12 Mbura tu agonge toro vero romo. Ndoko bunoro vere. Njuka ita bantu bakubuna. Eline endagira ine aro to kurukubono to kurukoro vere. Abantu ko bakubuna endagira atoka. Maswa kurwani itari ro vero romo mokubuna. Basi esanie ye tu atengeire miaka mengi. Na ndite kwera bwanzu. Endugu Joshua ndite kwera bwanzu. Te kwera bwanzu. Mwishowe tumempata mwenyewe. Na mwenyewe ni John Mayaka Endugu Joshua Nero yo mwenyewe ni sani bwato gosemia michando ne chifamily nchibwate amangana mange ugweta nango chakole kwaba kugweta na kwabeire tiga abantu bache baisaranga abantu baire karanze banyo bagambe nande naho bakwiranira ni maete nebito byakorekanite kale kakinere yagarenge kale mwe kindu guche nande na masomo manene muno umuntu agotegerere sani yeye aina masomo manene muno agotegerera bosemi mbokari yandi barasanchi yo rero ni gotegerere dibuneye tegerere sani oigwe obosemi obo ubwate igo tagetorigeria kamera line yawo ngora tebyo mukusi kamera line yawo onye no jari nyigerio kwane no mugusingi ora motebi eredi kamera nkwane ro mugusi bono iga jetigante beiga umugusi tigatobe amo elio mana ria bere kurumagega tigatoritige tobe amo naritora iyore gento lakini onye to kuna gukwana mangana mange tagotokonya naende kuguchikubwate nyoni takuyakira matitiri uikochobe ochobe ngora ubwate nyoni lakini wo waka matitiri nyoni yiye ko igwa matitiri yatamburukire yachire igo mugusi tigatobe amo togende ngora onye ni gintu tutagete kubwata tubwate gende kingora lakini to guchiko gyakireri ogi ngotorukere muno nkiometa mangana 2027 roche mangana mwete gusi asokire president ni kwetaba gusi asokire president ni kwetaba nkiura tayo mugusinga kitoko chako gusi twasokire president lakini torigereri buya tito basa gwaka matitiri mo nonye ne ngombe kero kuyira gichincho onyoro kyo muyige go butura chingo liegende abagusi tigatogende ngora toikere gende kenaintu lakini to gochiko kyogerera ntori go kenyora lakini una to kyogerera nsengi maiga ntori go kenyora wono mugaka as we approach 2027 nyasao to sese ni 9 tubuga to mugusi okwaneka Kenya nkima oyore matiani lakini kitoko na komusira na komusugu mabona gwateba
mbali bagwake kelele buna taisaini tikunyarekana nandi no mubusingi oratebe itigagotebiga nonye naba bagwake kerere bari gaiga makere gwita abande mbayo abande mbobwati mang'ana nandi mbomweti gento bagokora omonto omanyete gento agokora tiga tokire ng'ora tochoka omwana oria oito mambiende toba abanto naintwe tukwane kubineke sa kyomo gusi igo obomo ne gento kienge obomo nobo ne gento kienge ono ntegete tumama kwani because ngwante bino lese egesa welfare egesa welfare kebiri kwate kebirigo salam club ngero bakabonega bono iga nonye ntare ishina mocha no chicha no gotonyora no mokonyora tonganga makwani toba makwani ntoma makwani kwani aba amashabiki amino njake utoma mashabiki bono iga unogura kwane radio aregesa lichoni maya kuruchinsa mone chake birigo na gukwaniryo moraria maiga mange kwini ni na gukwanirya maiga mange umoibera na gukwanirya maiga mange na ndi ndo semere tibucia na yeta ito bono iga kuruci tigankwa ni omocho korobwo muocha nkwani omonto korokwa Elizabeth Chinderu nkwani L.E Martha kombo kerubo pande na Ariisi mane kurwaro ronte bye ngende mata ali nyore sumekanyanga engene ngeni ya Grace nyakundi bwogero mane okwani omogosani namba kya agachuchu kama chorwa mbuya mano muraria akiona amarita ngakiuno nyabwato speak yaru mutu nande tinkolika onye namanye lieta lya uri tukeli moiga pakangu kwani tumerango Fred Matiang'i president yitego chama kwani president yaito arege sai kwinini na okwanirya maiga mange bono iga tiganto mere president yaito toganyererete ekoro ku Fred Okengo Matiang'i na mutomeira maigane nande na moire nga yasaye komo konyari litukelimo ense yemo edaika yemo ngobore president tubekara kota DJ kaye DJ tenera trata ngara kota ra abana DJ chuba ngonga atokonyana raja mama na bainga makongo chubango raja mama na bainga makongo chubango ayonya be atokonyana chubango ayonya be atokonyana mwana rono muiwe achirare chubango mwana rono muiwe achirare chubango ndugu shokora masikani ujija wangu ndugu shokora masikani ujija wangu ya Endugu Joshua nere asante sana amajoni thank you so much bia mana mwaka boli bado na boli chinguru nyetari ya makuba nyetari ya mebere gusarika bado niko nguvu basi mogusi buna twachagite twakolereka nendo gochoshwa chibwangu amang'ana aya yakole abana mama mbakoraki bachamo. Thank you so much. Until next time, welcome. Thank you so much.